Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá hóbor loi házir óiyi, onorá muúntu ekkán sóbi só sai. Israile to jenosaid gorédde goré Gazzar uore. Ziín Gazzattún ar Folostinottún manúic ókkol ziín dóri ziyólot loi zargói de asé. Murubbi manúic, hoicca fuain zun asé. Onorá e murubbir théngan só sai. Hondilla gorí zulum goijjé íbar onorá siyar asó. Hon kesimor ei Yuhudi ókkole iíne musolman, Folostinor musolmanore hondilla gorí naforot gorí, tará sirif Folostinor maincóre naforot goré de no bái, tará fura duniyar musolmanore naforot goré de koum iíne. Yuhudi koum endilla gorí zulum gorí fare de duniyar mazé, endilla gorí onorá théngan só sai íbar. Hondilla goijjé fán lage théng yián, onorá aró zum gorí só sai, yián só sai. Íbar théng yiánore hondilla gorí ziyól hánar bútore torcar gorí gorí manúic ókkolore hondilla gorí zulum goré só sai bái. E manúic moijjé né baiccé yián bái, yián riport ot mazé log no fai, kintu riport ot ail de aijjar hóbor bái. Hondilla gorí zulum goitté Israilor torfóttu lattát zulum gorát asé, kintu duniyaye ei Israilor kutta kuñir itare honikka rokibálla toiyar nái. Ar botte Jarmani, Amerika, endilla ar British ókkol sáñt dibálla buli toiyar asé. Israil ziín gorér jenosaid noó, en hoiyére tarár torfóttu rai der bái. Tui keén báfo? Ze kafer dec ókkole insaniyotor hotá ókkol hoó, e kafer dec íinor asoliyot ki só bái? Toi bái, ar uggwá sobse sintar bidiyo só onorá. Ibá óilde Kamal Adwan Hospital ziyán asé Northern Gaza mazé bái. Hospital yíanottún sáf gorí dhaktor ókkolore Israilor torfóttu bair gorí gorí hondilla gorí loi zargói só lenda funda gorí gorí. Dhaktor ókkole ziín ham goittó yíanor mazé. Tarare yar agottún beca beci warning ókkol dil, warning ókkol dil buli tará to dabai gorát accíl. Enjur bol loi gorí, kintu tará aijja Israilor torfóttu keén goijjé onorá bidiyo deikkó né bái. Toi iín óilde Israil fura duniyar nizam mazé saide ki Israil keén keén gorér dekér, but honikka no mater. Kiyólla sirif Israile goré de sólla, Amerikaye goré de sólla buli honikka to matibálla himmot nái. Arob dec ókkole saide, saide ki bade de musolman dec ókkole tará himmot no goré de hoibálla buli gorí. Dhaktor ókkol de bekkún dóri loi zargói de onorá dekór. Yar bade onorá ki goijjé riport só, Al Jazeera riport mutabek Kamal Adwan hospitalottú manúic zun ókkol ki goijjé, dóijje. Dóri bade únore bekkúnore dóri loi zaigói bade só Kamal Adwan hospitalor mazé oin dórai di félaiye Israilor torfóttu. Deikkó né bái, oin hospitalor mazé, zeçé zaga mazé biyaraimma ókkol, buijjó né bái, duk faiyé de hátiyar loi re, bóut mazé duk faiyé de manúic ókkol elaj gorí dile hospital ókkol Israilor torfóttu ki gorí félaiye de, zolai di félaiye de, staff ókkol zun asé dóri loi giyé de, onorá bidiyo deikkó. Loi zai bade Kamal Adwan hospitalor mazé Israilor torfóttu oin dórai di félaiye. Toi bái, sirif Kamal Adwan hospital fura di de onorá riport arekkán só. Yíanor mazé hoódde footage onorá muúntu ziín dekór sóbi iín óilde ziín Jabaliya elakar mazé kemp asé, refugee kemp ókkol asé Jabaliya elakar mazé, buijjó né bái na? E elakar mazé Israilor torfóttu éçiyo refugee kemp, Jabaliya eriyar refugee ókkol ziín asé kemp bani bani táke, añárar tarfalor gór bái, iínor mazé Israilor torfóttu oin dórai diyé. Hoçé oin dórai di bade bái, staff ókkol nalai di hospitalor mazé oin dórai di bade, yar fore zai amto hoçé diyé goi bái, direct Jabaliya refugee kemp or mazé, Gazzar refugee kemp ziyán gura gura tarfal bani táke, gór, dhoór dhoór gór bani félai bade, e gór iínor mazé Israilor torfóttu zaiyóre oin dórai diyé goi. Toi bái, sirif iín no, onorá arekkán riport só, Al Jazeera riport bái, aijjar riport, kessú góntar bútore. Riport mutabek ei 24 góntar bútore, aijja dinor 24 góntar bútore Israilor hámlar zoriya, Israilor hámlar zoriya 37 zon Folostinor manúic mari félaiye, mara giyé. 37 zon bái, fiñára no bái, insán, añárar dec asar thénga. Buijjó né bái, endilla añárar dol musolman. 37 zon mari félaiye 24 góntar bútore, 98 zon foijjonto gáil gorí félaiye. Sirif 24 gónta ei iínor bútore bái, buijjó né? Toi bái, aijjar 37 zon iínor dóco hísab goillé mora 45,436 zon loti Gazzar manúic officially nam garam loiyóre mara giyé. Nam tam sára bái hodún mara giyé hoi no fari, ziín dhaktor hañsé log no fa. Iín riport ot leká no asé. 7 Októbor loti aijja foijjonto 45,000, buijjó né bái, 400 or uore loti manúic mara giyé officially. Unofficially lakor uore mara giyé, iín loi hoiyóre manúic ókkole andaz gorér de asé. Toi bái, sirif Gazzar mazé Israilor torfóttu hámla goré de riport arekkán só. Lebanonor mazé yó ceasefire gorí bade yó, ceasefire gorí bade yó, Amerikar torfóttu ceasefire gorí di bade yó, 800 baror uore ceasefire gorí bade 2-3 mac, 2 mac, 1 mac, 2 mac inor bútore Israilor torfóttu hámla goijjé 800 bar time. Hámla goijjé bái Lebanonor, Israil kessú no mane, hono ceasefire no mane, just drama ókkol goré. Bái, Israilor torfóttu sirif Gaza mazé Lebanonot goré de no. Riport arekkán só, Israilor torfóttun West Bank or mazé yó gór ókkol bángat asé aijja foijjonto. Gór ókkol bángat asé, fottí din rasta gáñth fottí din bángat asé aijja yó. Onorá só surat agari lore West Bank elakar mazé Israilor torfóttu illa gór ókkolore báñgi félai din dilla. Toi bái, onoráre hoilóm de fañssúa riportaror hotá hoilóm de onoráre. Íinolla bóli Israel torfóttu maijjé de maijjé, ítara nize baze, ítara tor officially military channel ottu yían tuillé sóbi. Ítara aró hoiyé de report or mazé, hoóde e fañs zon ín hoóde Hamasor fúañti ham goré de yíanolla bóli hoóde ítarar maijjé de ín óilde mujahid ókkol jahadi group loi link asé hoóde ín óilde honó report ar no. Engori tará officially page ottu onora report ziyán diyé, yían óilde tará officially page, Israel or defense force ókkolor officially page ibá torfóttu ítara en hoiyóre tuillé, mani reporter ore Israel or torfóttun Hamas hoiyóre, Hamasor manúic engori target gorí gorí hamla goríbolla bóliyóre tarare mari badiya Hamas en hoiyóre, iún Hamas or reporter no en hoiyóre Israel or torfóttu hoiyé. Toi iben ekkán sobse dhoóñr report onorár muúntu házir óiye, ziyán onorár muúntu aiccé yían. Yían óilde Amnesty International report. Ibá óilde International Amnesty, ibá uggwá dhoóñr human rights loi bóli ham goré de uggwá group. Ibár torfóttu hoiyé de, ibár torfóttu genocide, Israel e ziín gorér ín genocide en hoiyóre kessú mac age accept goijjé, arrest warrant bair gorí bade ICC ttu. E group ibár torfóttu yar age yó genocide accept goijjé, Israel e ziín gorér genocide en goijjé, kintu aijja arekkán hoiyé de só. Group ibár torfóttu hoiyé de Israel e 1 bosóror uore ói zargói zulum gorát asé. Etolla bóli Israel ottu ziín lattát manúic ókkol marat asé ar endilla kobza gorát asé, ín bon gorá foribó. Ar ehón Israel olla bóli action luwa foribó. Toratori torottu Israel olla action luwa zouk. Ar ziín kiyólla bóli hoilé ziín Folostinor manúic edde ar ziín Gazar manúic asé, íinoré genocide ziín goré ín ehón toratori toratori bon gorá zouk en hoiyóre group ibár torfóttun, ibáttu tweet goijjé hoiyé. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, dilor torfóttu support gorí zaiba, video ze só, onora furo subscribe kalang hoilé. Kiniki lamba ói dile saitam bóli ar bout lamba gorí faitam, beci report asé, onora no saiba bóli, ziín beci zoruri asé, íinoré loi hoi di zuwa, buijjó né ze? Onorattú mane sai zuitto fán gorí, toi hoi di batte fottí bái support gorí zaiba, añár torfóttu request.